Wih, baru pertama. Wih, mana nomor 11? Oh, cadangan. Cadangan. Abang satu dong. Makasih. Makasih. Ini. Bahaya nih. Dia su mulai panik. Dua sudah. Itu boleh, boleh, kan? Makanya se pi dudu kasana saja, jadi bawah saja kayak, se kayak gitu, kayak gini, apa? Bongso! Kenapa orang pakai bongso? 11, kalau masuk, apa? Janda. Janda jua. Orang kita kawin di si bapak. Iya, lucu. Janda kembang. Janda kembang. Oh, sekarang free. Nomor 9, ada dua, lupa lai. Awas kanan free, Adok. 12, baterai 12. Pasti orang baterai bongso. Baterai satu lapangan. Ismail, ini yang nomor 7, Ismail. Weh. Ipang. Mana? Ipang. Ayo pulang. Bongso. Bongso. Hilang, apa karena beta salah buka? Aku cuma 5.000 kuat. Bisa lalu labe. Kamu su apa ini? Seng aus lai. Siap, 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 siap. Siap, siap, siap. Siap, 15 lalu di hati. Barang tuh, ini lagi. Awas kiri, free. Saya tamat SD itu. Sabar. Satu-satu. Iya, ini si Ulcan. Cinta yang semangat. Cinta yang pakai spasi. Koma kan titik. Bongso! Bongso, bongso, bongso! Ayo sayang, bongso! Bongso, malam itu. Ih. Wuh, bongso, eh. Kalau lama itu yang main-main, kalau beta mau, kalau lain baru. Lama SD, lama SD. Oh, baguling sandiri mo. Waktunya deh, baguling. Kasiang, itu bukan air. Baguling sandiri mo. Su main drama apa ini? Ayo, maju. Putih jua. Ih, ujang ini, tapi turun payung ose. 15, ujang itu. Turun payung ose ka? Ih, ujang tampa kuat. Dia bilang tenang. Santai, santai, diam. Katong dua pake baju putih sama. Alah. Aduh, awas. Mati di basement, Kak. Kiri free. Nei, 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 nei. Bola. Basement, mundur aja, aja. Awas. Awas. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Kuat, Adam. Awas, sayang. Ayo, ayo, ayo. Awas, sayang. Bunda, mandi dolo, Bunda. Iya, ayah. Ayo, awas. Jang, Be, jang, Be. Be, atau mau kerabe sudah lapangan. Alah, kemarin, kemarin. Ih, paling licin, Papa. Bongsong! Wuh! Ada megang bola. Weh, waluna tete. Yo, nanti telepon sa. Yo, nanti kalau kamu su OTW, telepon sa. Taruh ujang atas. Telepon. Apa itu? Menyala. Ayo. Wuh. Tambah licin. Bye, bye. Awas, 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 awas. Ih. Bos pohon pisang. Barang kanapa? Paksi mulu. Itu matanya seng paksi mulu. Oh, itu tali. Kan mata yang lihat. Awas, eh. Wih, wih, wih. Ini barang tiap ujang dong. Hitung dua kali bisa. Bola! Kalau musuh bilang. Enak-enak. Kami lai baru kenal Esta. Iya, beta kan kasih semangat dong. Papi. Orang itu orang-orang tengah. Jaga mulut. Weh, HP malah. Ih, satu kali lah beta kasih pecah bola. Bongso! Aduh! Ini boleh izin. Iya, masih di sana itu bataria. Boleh di sini. Katong ka rumah dolo, nanti aja. Dia tuh yang bawa satu. Ayo. Wih, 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 wih. Angkat saja Liga Tarkam. Ini Liga Tarkam, lapangan apa? Lah, katong lapangan apa? Ih, itu samua punya. Apa yang bikin sapa? Rame-rame. Yang basar ini di atas. Liga Tarkam. Jang lai, kau paling bae. Tarkam seng pake sapatu, bisa-bisa. Saki. Beta su talucu di got lai. Wih, tagari tuh paling kacil-kacilnya tuh. Iya, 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 iya. Putus. Bongso tenang di bed. Awas! Main dia! Bongso! Sama saja kok kan. Piston sih. Maksudnya beta bilang kalo di piston bagini kasi. Piston ya? Ya, kata pigi kamari. Naik ke atas itu. Di sini. Sini apa? Jadi ada itu. Balik dong. Maminya basarana sampe. Ih, seng mau lai. Mau lai, orang kasi semangat. Mari. Ana seng mau orang kasi skor. Dia kalo batara satu gol 50. Hei. Ah, yang final tuh seng gol. Hah? Itu karena tadi 47. Makanya se buka, kalo dia tendang penalti se buka. Aduh, carita laeng. Siap, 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 siap. Pegang bola dua di atas. Coba, sekali. Nomor 2 jua, siap siaga deng ujang e. Iya dong. Oh my God. Seng maju sa bakaringat 15. Ada rumah ganti 15 tuh, e. Ini balong katanya di kamar, kan? Karingat dingin kapa? Lah, ini babasa. Oh, babasa. Ya ampun, e. Terlanjur babasa. Awas. Bongso! Ayo, sayang. Ayo jua. Dong lanjut, kita lanjut ini. Lanjut ka bareng. Lanjut ini. Ini ada ikatan sepatu, teh. Orang ujang. Ayo, asik, pawang hujan, turun dolo. Kita bukan pawang hujan. Tengah, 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 tengah. Kerja bola naik. Kalau ujang seng bisa dia jadi apa? Yang lain bisa jadi. Kemarin gua kan main itu apa? Ya lah, boleh lah, sedikit-sedikit. Ih, ya Allah. Oh. Ih, paling sadap itu, Bang. Oh, yang pertama, yang pertama. Oh, kalau itu isi dobol, kalau itu isi dobol, e? Iya, tuh. Isi dobol, e. Ih, sadap. Mantap, toh. Apalagi ujang-ujang bagini. Aus sih. Oke, oke, sa. Singkat, padat, jelas. Barang siap bagaimana kalau ada penyerangan boleh. Tadi tuh, baku serang itu tuh. Iya, kayak tadi tuh. Orang, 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 orang. Wih, kenapa lu jatuh nih? Ih, itu terakhir, sama-sama. Nanti tunggu. Nanti ada Eronya lagi nih. Ya, nanti ada apa nih? Nanti dong nih. Awas, tarik, tarik, tarik. Iyo, baru bae. Wih, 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 wih. Ih, sayangnya. Mantap. Ya sih, pajak-pajak kayak dia maju. Weh, jangan kali jatuh. Kan, saya mau tahu. Balajar banya-banya di mama. Di janda. Iyo, beta bilang iyo. Iya. Naik. Ih, makanya tambah bae-bae, ih. Jadi, maju. Aduh, tak sampai kakinya. Ayo. Maju. Bongso! Kiper e! Itu baru beta angkat e. Weh, dia paling kuat ini, biar dia dapat tiga lagi. Jang, jang. Astuti. Asli bukan tipu. Ayan. Ayan. Bongso. Awas, Bebe. Bongso. Biasa main kali, toh. Weh. Salah, baru main begini tuh. Hah? Salah ini. Ini. Dia itu kakinya tahan akang kuat-kuat. Dia ada tahan dia pung kaki kuat. Nah, ih.